Entara batang berita Iban sehari tu, transformasyen sektor betanam betupi Sarawak besaup ngaga benih padi baru. Jematan Merudi besikap ungkup pengerami bejadi. Filem Tumbukan Emas ngangkat kisah legenda tinju Sarawak Sapok Biki. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka buleng kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka isi berita enggau sektor betanam betupi di Sarawak patut nerima transformasyen enggau ngalih ngagai chara baru bekenaka teknologi ngambi asil manah agi lalu nyamin bekal pemakai di negeri tu. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pengawa bekenaka teknologi ngena digital deka nyungkak pengerembai sektor betanam betupi nengeri lebih agi bumai padi dikena ngulihka mayuh penatai pemisi ngagai orang bumai. Ku iya, rebak baru ti landik mega ulih ngaul diri ba pengawa dagang betanam dikena negapka agi sektor pemakai. Jadi sebab iya saya rasa masa nya udah sampai. Kini tu musim digital. Nombor dua nya musim menggunakan jentera. Ketiganya kita menggunakan anak kita yang ada latar belakang jurutera, engineering dan juga latar belakang pertanian yang dibelajar sidak di universiti. Jadi kita terpaksa gunakan anak-anak kita yang pandai itu untuk menukar cara kita nanam padi, sik make cara lama. Iya nerang ke pekara nya lebuh bejadika pengawa ngelanchar projek padi hibrid enggau kilang nginjin berau One Mas Agriculture Sendirian Berhad di Bintangor kena Hari Empat. Datuk Petinggi Abang Zohari madah baru Sarawak mega bisi juluk nadai agi import berau ari luar enti mujur nyapai selinting ngeluarka 240,000 tan metrik berau ti ditanam di 14,000 hektar endur bumai padi di selampur negeri. Sarawak mega ku iya merambu eksport berau ke luar enti penyampau selinting asil berau nya mujur dijapai. Kina-kini tu kita import 30% ga keluar negeri, 70% import. Kita pun beras yang kita guna dalam negeri Sarawak tu hanya lebih kurang 240,000 tan. Kalau kita dapat ngeluar, sik payah lagi kita nak cari beras import. Kita boleh ngeluarkan import untuk seluruh rakyat Sarawak. Kita pun aja beras cukup. Dan kalau kita tambah lagi smallholders, orang kampung. Jadi kita pun pengeluaran beras mungkin lebih daripada 240,000. Kalau lebih, kita ekspor. Sama datai Menteri Industri Pemakai, Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom, bala Sapit Menteri Perintah Sarawak sereta temuai di Kangau ke bukai. Seraya lebuh dirandau media, Premier Sarawak madah ke Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS enggau kompeni One Mas Agriculture Sendirian Berhad deka besaup ngaga benih padi hibrid baru. Nengah pengawa begulai nya, ku iya, UNIMAS deka ngadu tungkap benih padi ari menua China ti dikena One Mas Agriculture ngambi dikawin enggau benih padi Sarawak. Di sini kita telah meminta UNIMAS untuk membantu pengeluaran benih dan juga sistem penanaman padi yang kita lihat tadi. Dan syarikat swasta One Mas telah mula dengan teknologi daripada benih daripada negeri China. Dan apa yang kita buat, UNIMAS akan buat kajian untuk mencampurkan hybrid di antara benih dari negeri China dengan benih kita. Dan kajian ini akan berdasarkan kepada kualiti benih. Nombor duanya ialah soil structure. Kerana kita telah menapasti bahawa kawasan ini juga akan menjadi lembah pengeluaran beras. Kena ada pit soil. Nerang silik agi Perintah Sarawak, ku iya deka meri bantu mesin padi ngagai gerempung peladang ngambi bisi dikena orang bumai. Tadi saya sebutkan kita boleh membekalkan mesin kepada Persatuan Peladang dan Persatuan Peladang boleh menyewa kepada smallholders lah, kepada usahawan kecilan. Kena kalau tadi 1 hektar dia nanamkan padi, 1 jam habis. Jadi mesin dia dapat guna oleh orang lain lagi dan kita sewa lah mesin dan kerajaan boleh membeli mesin tetapi diuruskan oleh Persatuan Peladang. Ba pengawa nya, Premier Sarawak udah ngemata pengawa besilih sempekat pemereti ati MOU antara Unimas enggau One Mas Agriculture Sendirian Berhad. Dulu ari nya, iya bisi limpang ngabas kilang nginjin berau One Mas Agriculture Sendirian Berhad. Iya mega bisi limpang ngabas umai padi hybrid sereta nguji driba mesin ngetau padi. Seraya Marudi, pengawa besikap benung chakah dipejalai ungkup pengawa bejadi Jematan Marudi di Baram. Ke deka dipenyadi ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sehari tu. Siti latih ungkup pengerami besai nya udah diatur kena hari 4. Ti digulu Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas sereta bala pemesai bukai nyengkaum Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal, Datuk Dr. Penguang Manggil enggau Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Majang Renggi. Antara bala bukai ke sama datai maya raptai nya Sapit Residen Bagi Menua Miri Bujang Rahman Seli enggau Pegawai Pelilih Marudi Rose Edward Tarang. Jematan Marudi pemansang infrastruktur beguna ngagai rantau tu disadang matak urung 1,500 pengusung ngulu pengerami nya. Penyampau tubuh ti nurun ngundi ti nyengkaum peranak ari sitak Pelilih Marudi enggau Mulu udah mandang ke pemesai guna jematan tu ba rentayan penyambung enggau narak pemanah kaul antara komuniti di Baram. Berindik ari pengerami bejadi nya, Datuk Patinggi Abang Zohari disadang sembiang Jumaat di Masjid As-Salam di Marudi. Jematan Marudi sedia nyadi penyungkak besai ekonomi tumbuh enggau nambah ke rentayan penyambung di menua nya. Penembu projek nya mandang ke pengeransing Perintah Sarawak ngemansang ke infrastruktur di kandang menua pesisir ngeradang jalai ngagai peluang ti besai agi enggau ngangkat ke tikas idup komuniti dia. Kita nguyang ngagai berita bukai. Filem baru dikemudi Muhammad Ghazali Jeman ti tampak agi dikangau Jalok Jeman ianya Tumbukan Mas deka ngangkat ke kisah legenda tinju Sarawak Mejar Sapu Biki ti deka berengkah digaga bulan Mei tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, filem nya ila ukai semina ulih ngangkat ke kisah pejalai Mejar Sapu aja, tang mega nurai perkara baru dalam ngangkat ke baru main tinju di Sarawak enggau mega Malaysia. Filem seperti Tumbukan Mas yang menyorot pencapaian dan juga jalan hidup legenda tinju kita, iaitu Mejar Sapok Biki yang pernah mengharum nama negeri dan juga negara di pesada sukan dunia. Syabas dan tahniah pada sutradara filem ini iaitu saudara Jalut kerana berusaha dengan gigihnya untuk mengangkat martabat filem tempatan Sarawak ke peringkat yang lebih tinggi. Ia berlaku munyi nya ba media filem Tumbukan Emas di Tok Kenari 4. Kebuah pihak kuya filem nya mega deka nampak mayuh agi pelakon anak Sarawak ti lebih profesional. Dato' Seri Abdul Karim ti mega Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak bela meransang mayuh agi pemukuh seni filem nya sama besar mengangkat ke kisah enggau legenda di Sarawak ngambi dipeda mensia mayuh. Sebab itulah kita menggalak untuk mereka yang terlibat dalam industri ini untuk sentiasa mengeluarkan ada dokumentari sama ada movie, latih lebih ramai lagi pelakon, cari apa-apa yang patut dipamerkan kepada rakyat, baiknya rakyat Malaysia, mereka yang dari Sarawak, berkenaan dengan sejarah, berkenaan dengan legenda, berkenaan dengan patriotisme, banyak yang boleh ditukar menjadi movie, filem. Filem nya ila deka meda Lionel McDillon, Bong tau ke tampak agi dikangau ngena sumbar Kilat Boy deka berkelulu dalam filem nya ke alai ia deka megai kelulu Mejar Sapok. nya empu. Bala tebilang nama bukai baka Nam Ron enggau Azhan Rani deka megai kelulu nyadi jurulatih kelimpah pengelulu lokal Sarawak ke bukai. Jalot mega madah Kami Empun Production KEP deka mai gaya moden dalam filem nya enggau ngena manah pemanah rampa nalan di Sarawak nyadi siti ari pengawa ngelakuka kandang menua tu nyadi palan dagang temuai betikas dunya. Nitihka penerang, filem tu deka belabuh dipeda kena 22 Julai taun 2025 serimbai ngintu Hari Sarawak. Filem Temukan Emas tu ngenang pasal pejalai idup Sapu Biki, siku bujang berani ti ransing ati nyentuk mujur nempa sejarah nyadi anak Malaysia terubah menang midul emas dalam main tinju di Pekit Lumba Komanwel Kuala Lumpur taun 1998. Udah nya, sepenyampau 29 penyereta datai ari bala pegawai kanan ari bemacham ejensi Servis Perintah Sarawak, Opis Raban Bekuasa Lokal, PBT Badan Bekanun enggau Kompeni Ngaling Perintah GLC udah ngulu pengawa ngatur BC Vision program nyadi tuai strategik ungkup Transformasyen Sarawak ti diatur pengelama tiga hari belabuh 15 nyentuk 17 Januari 2025. Sama ngulu program nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Luyar Besai Sarawak Dato Sri Sapri Ali, Sekretari Pekara Wang Sarawak Dato Sri Dr Wan Lizozman Wan Omar, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Administration Datu Buckland Bagek enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Dato Hii Chang Kee. Program nya asil kerejasama entara Unit Pengatur Pengawa enggau Pemansang Pengereja Sarawak HDRM sereta Leadership Institute of Sarawak Civil Service ti betuju ngemansangka pemintar runding strategik enggau bejalaika pengawa setipak enggau Strategi Pemansang Pengudah COVID-19 Sarawak PCDS 2030 nengah modul ti mungkur runding strategi, bejalai pengawa enggau komunikasyen bala penyereta diberi penemu mutar pemar mayuh leman ulih beretan sereta meransang ubah ti besai reti dalam organisasyen sida empu. Belalauka Strategi Pemansang Pengudah COVID-19 Sarawak PCDS 2030, program nya meri perati ngagai pengawa nyuman ekonomi negap sistem sosial narak pemeruan tumbuh manah. Iya mega nyediaka sanding penemu praktikal ngagai bala penyereta pasal penyulut nyadi tuai enggau ngangkatka Singapore nyadi model inovasyen enggau administrasyen strategik. Seraya di Zurina Razwan ari Leadership Institute of Sarawak Civil Service nyemetak madah inisiatif nya mandangka pengeransing Sarawak nyedia servis perintah bisi prestasyen tinggi, inovatif enggau nyelinting rakyat. Ku iya ari pengawa beranakka puku dalam pemansang nyadi tuai strategik, Sarawak ukai semina nambahka penau individu aja tang mega negapka pugu transformasyen meruan kandang menua tu. Inisiatif pemansang nyadi tuai tu negapka pengeransing Sarawak nempa tuai transformasyen ti ulih gawa ke visyen nengeri nyapai sosioekonomi tumbuh sebela ulih besemekih tikas global enggau negap pengelantang rakyat. Berita ke serak tu. Seraya penatai kontijen ari New Zealand enggau Afrika Selatan di Padang Bilun Antarabangsa Kuching kena Hari Empat udah mai pengerichah nyau deka datai ba Trofi Dunya T20 Indu Baruh 19 taun diatur Majlis Kriket Antarabangsa ICC. Kontijen nya sangkai pukul 2.30 ngelih hari ari Kuala Lumpur enggau disambut ngena tanda asal Sarawak ti narit ati. Tetiap kontijen datai ari 15 pemain enggau kaban kru madahka diri chukup gaga nyadi sebagi ari pekit nya. Trofi Dunya T20 Indu Baruh 19 taun ICC deka diatur di empat lokasi di Malaysia enggau nyadi sejarah ngagai Sarawak laban tu keterubah ICC ngemendarka main kriket antarabangsa ditu. Sarawak deka nyadi tuai rumah begulai ngatur 10 ari 42 pekit nyengkaum idar tumu Grup C ti enggau tim ari New Zealand, Afrika Selatan, Nigeria enggau Samoa. Idar kedua Super Six mega deka diatur ditu ke alai tim pemadu nyulut ari Grup B enggau C deka bepekit. Semua pekit deka dipanjat terus ngagai lebih 180 menua nengah platform Star Sports enggau ICC lalu tu deka mai Sarawak dipeda global. Lalu berita ke penudi. Tujuh Sekretari Politik Premier Sarawak udah ngaga report polis bekaul sebengkah penerang petenah ti udah dibalik baru enggau ngaitka sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Report nya digaga di Balai Polis Satok sehari tu betuaika Roslin Mapong Sabai. Ko Roslin, isi jaku ba penerang nya ukai semina ngasuh saru tang bisi petenah enggau bisi niat enda manah. Kenyataan ini amat mengelirukan dan mempunyai unsur fitnah, berniat jahat serta tidak menghormati pemimpin dan pendirian Sarawak yang selama ini bersungguh-sungguh ya mempertahankan hak Sarawak dan bersungguh-sungguh juga bahawa kita harus pertahankan hak kita. Tidak pernah dan bukan menjadi hamba ataupun ulun kepada mana-mana pihak. Iya mega nyemetak madah ke ulah ngerembai ke penerang bula nengah media sosial nya salah ba undang-undang. Tidak wajar diamalkan kerana ianya boleh menimbulkan keresahan, kemarahan rakyat. Di samping itu juga secara tidak langsung mengancam keselamatan pemimpin-pemimpin kita, terutama Yang Amat Berhormat Timbalan Premier Sarawak. Roslin mega minta pengawa ngerembai ke penerang bula nya diketu jampat dikena nyeliah ke empas negatif ngagai komuniti enggau negeri Sarawak. Pengawa ngaga riput polis nya mega digulu Sekretari Politik Premier Sarawak iya nya Abang Abdul Aziz Abang Draup, Abdul Samad Gani, Bell Bernard, Agan, Maurice Giri, Damian Rijek enggau Ku Teck Wan. Polis diatu benung bejalai ke pansik ngagai pekara tu, semua raban ditangkan bejimat agi enggau bisi tanggungpengawa lebuh bekena ke pelasar media sosial. Naka tulut Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Sima Tawil. Sebedau ngujungka berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ungkup berita pemadu baru di Sarawak. Ngujungka Buletin Ukas enggau meda Premier Sarawak bejadika pengawa ngelanchar projek padi hibrid enggau kilang ngijin berau One Mas Agriculture Sendirian Berhad di Bintangor kena Hari Empat. Ukas, #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.